informate for inside we country on top the Good Morning Naija show. All the gist and news go still dey, and all those better segments wey you sabi, everything still tanda gidigba on top the show. Yes, so we go dey sama una with all the latest in the world of sports. Buckle! And e go hot pass business as usual, where we dey crunch the numbers on top business matter. Plus news segments, health, technology, food, and plenty more wey we don keep put for. You no dey tell person o. Food don done on top the Good Morning Naija show. Eh? Good Morning Naija show, 7 to 9 a.m., Monday to Friday, on top Wazobia Max TV. This program dey rated PG. Parental guidance dey advised. Dem say if dem gather 10 pikins dem, three out of these 10 no be their papa born dem. Paternity fraud. E get one survey wey dem do, dem say na Nigeria be the second for the whole wide world for paternity fraud. So the question today be say, this paternity test, DNA test, na big deal. What's the big deal? What's the 411? Wetin dey there? You go fit do am. You go vex if your husband say, "Make una go test, do DNA test for all of una pikin." How you go feel? Man, how you go take feel to tell your wife that kind thing? Na the matter wey we carry come today be that on top Better Talk. As you can see, no be small talk we carry come, so na better kajat talk. Paternity test, what's the big deal about the DNA test? My name na Funke Treasure. As usual, we plenty wey we go to torchlight this matter today. With me today be Delegate One, Super Delegate. Na only she waka come today. AKA Echeteram, Echeteram, you no full today. We no full, no Echeteram. Seyene don go fattening room. Abi? You know, because of expression of interest wey we get last week. So we decide to put am inside fattening room now, you know, to get her prepped up and ready for. No see as I dey look you. I dey look your earring. I dey look your togetherness, your packaging. Oh, my packaging. Oh, thank you very much. Oh, God. Everything just fits you. I feel frequent. If na Seyene, you say you are frequent. I feel very frequent. Yes, so my name na Cody, the coordinator. Una welcome. Another very beautiful Kajad week now we don enter like this. And today, today na today, on top of this paternity test wahala, I hope say e no go cause wahala, e no go cause any issues for where you dey. But honestly, na matter wey require make we discuss, chook mouth on top of am. Na im be this one wey we carry come. And yes, na better talk be this. Look at me, feeling very beautiful in my attire by at Osas Tailoring. Anyhow wey you want am, you want am casual, you want am serious, you want am elegant, you want sophisticated, dem dey there for you at Osas Tailorings. Na im be their handle on top of Instagram. Yes, welcome to Better Talk today. Right, as e dey take start so, the statistics high. They say 30% of pikin wey dem born for Nigeria, no be their papa born them. Na wow. So we wan look this matter today, but before we enter that matter, make I tell you say clothes wey I wear today na PDF. Na im give me this dress to wear on top program today. Dem be Purple Dove Fashions, dem dey Lekki for Lagos here. You enter the shop, you go just tire which one you go pick. Thank you very much, and happy birthday to Purple Dove owner Nina Adaba as we dey take start the show today. So, wetin dey happen? No be small thing happen for Nollywood today, for Nigeria today. No be small something happen. That na Nina Adaba. Happy birthday to you again. But to talk on top wetin dey happen today, no be small something. Yes, so no be small something on top of today for Nollywood. And we go tell you how we take wake up, how we take hear say Nollywood actress Ada Ameh, say she don kpai. And we go also tell you about the one wey concern Rauf Aregbesola, wetin im use im eye see for America, where for one restaurant wey im go eat. We go tell you wetin happen to am for that place, one of our ministers for inside Nigeria here. Those ones dey come on top wetin dey for Better Talk this evening. Na so the outlook go take be on top Better Talk today. Make we quick enter break. When we come back, we enter this paternity fraud. I no fit wait to begin hear on our own experience on top this matter. Second for the whole wide world, na Nigeria be for paternity fraud. That is so high. We got to find out wetin dey happen. My name na Nedu, but I want to tell you something. You know, if you wan arrange TV show, you need one or two things wey you go put together to make sure say that TV show, when e come out, oh yeah, e get the point now. Now, let me tell you, take it down. Number one, you need a very good TV host. Person wey go stand for front. Wey face show, im shoe shine. Abeg, and co-host wey sabi join. My name na Petit. But don't worry. I dey greet una, my people. Together, in fact, with these two things now, you come sprinkle a little bit of alacrity. And ginger. You know, say you don complete now. The new season of The Night Show don come back. On Wazobia TV and Wazobia Max. Wow! You know say two of us like this, man, everywhere go scatter, scatter. Cameraman. Ogene. All along, you dey show me full abi half? You say? You dey show me full abi half? You dey show am full abi half? Abi you wan collect? The Night Show premieres Wednesday, July 20th at 8 p.m. on Wazobia Max TV. Sponsored by Number. How are you? Dey careful who you dey do. Oh, God, when? God, am I a spoon? Anyone? Now, welcome to Better Talk. Na tap dey graduate to gbas gbos, seriously. I no be one of those people wey dey think say the role of a man is just to provide. No, that is the simplest role ever. Chrisland, you know say till today we never see where those boys dey. But na the girl na dem drag like small generator. A lot of our parents got it all wrong. Some widows, they lose their friends after widowhood. Oh, wow. Wow. Yes, okay. That widows are husband snatchers. Wetin you say you wan reduce? If I give you the measurement of this thing that you are seeing here. Celebrate una women. Una dey play the role of father for una children. I salute you today. Correct. Better Talk live Mondays, Tuesdays, and Thursdays at 8 p.m. on top Wazobia Max TV. So dey careful. Tatiana, we all have our passion, we all have that vocation where we are expressive with our creativity, and this is what this course is set to help you find. You would be learning how to become an outstanding entrepreneur in the fashion industry and carve your own niche. With the internationally recognized experts in the fashion industry and the high-profile business development professionals. Una welcome back. Now, wetin dey happen, we wan enter. So, as we take talk, as we dey start the show today, na one kind day like that. Na the day when we wake up hear say Nollywood actress Ada Ameh don pass on. Say she don die. Dem say the death of the actress, dem confirm am for president of the Actors Guild of Nigeria, Emeka Rollas, na im confirm am. According to many reports wey we get, dem say the actress, im go visit some top shot for one oil company and im family. And she just suddenly just fall for ground like that during their get-together. Dem come rush am to NNPC hospital for Warri for Delta State, where dem come confirm am say she don die. And that, we suppose remember say a few weeks ago, she been reveal say she dey go through some kind mental health palava. She, according to her, she talk say everything is going to be fine. I get issue right now, and e be wan take my life, but I no go die. I go get over am. We go overcome am. But she come talk say dem give am job and she no do the job because she get mental issues, that, shey people go understand when person say im get mental issue. Dem no go understand now. Dem don come slam me with a court case. It's okay, na so she take talk am that time. E be like say na how many days after, na we dey hear today say our darling actress, Ada Ameh, don die. Emu. Emu. The matter tire me. E tire person. Since morning when we hear this matter, we just dey look and say whether I no go be, whether person go just come social media tell us say na lie, she don wake up, na coma, abi she just faint. But my people, she no faint o, she no dey coma, she don die. I really been hope say true true she never. I been hope. E dey do person like say na dream, say how she go take go like that. Because e get somebody wey come on top Twitter, come here and say no be true, say make people no dey peddle rumor. Say im dey one Basi guy like that. Say im surprise say even journalists just dey pick the news without verifying. Say Ada Ameh never die. Oh, I was so happy when I hear that thing. Me too. You know, I was so happy and hopeful until they come finally come confirm say she don die. And e dey really, really heartbreaking. Our thoughts dey go to the family. And as we take hear say she die, so na so we take hear say another actress sef die today. Ireti for Fuji House of Commotion, the wife number two. Fuji House of Commotion. Yeah. I just, na one kind today. E dey very sad. Na very, very sad day. Then moving on to the next story wey dey for our hand here, na the one wey concern Rauf Aregbesola. This one, the video been come outside. Shey na yesterday, abi na day before yesterday? Na im this particular video come out. Sunday, the, okay, yes, if na Sunday, na yesterday. But yesterday or day before yesterday, sha, Rauf Aregbesola been go one place to go eat for inside America. This one, na im one man wey see am, come recognize am. That one na Nigerian man from the language wey im speak. Come recognize this our Minister of the Federal Republic of Nigeria like this. As he see am, he come begin dey record am. As he dey record am, dey record am, the man come comot, waka comot from the place wey he go collect food first, go sit down. This man still waka go meet am for that place, continue to dey record am. As he dey record am, Aregbesola come stand up, come try to stop am, make he stop to dey record am. He come tell am say he be Nigerian man wey dey live for inside, "I'm an American, I'm a Nigerian American citizen." Say, "This is not Nigeria, you can't take my phone. This is America. This is a free country, I can do what I like." You go see the video there where dem dey argue with themselves. He tell am say, "I can do what I like." The man continue to dey record am as the Rauf Aregbesola too dey try make he resist all this recording. But at the end of the day, na so the man continue until people come start to dey look, say, "Ah, wetin dey happen here? Wetin dey happen here?" Before the man, the video come cut. We no know wetin happen after that time, whether the man still continue to dey record or maybe he stop to dey record. I think na invasion, wetin Oyibo man dey call invasion of Invasion of privacy. Privacy. For that man to just carry, I wan chop na, allow make I chop for in peace na. Yes, I know say we be politician. No be say we not too like our politicians because they not do wetin we want them to do. They not really care. A lot of them not really care about Nigerians, you know. You know say ignorance no good. How to make life better for us. But not be say, and I know say people, Nigerian when they abroad, they always attack them, they see them for abroad. But for crying out loud, this woman, this man be wan chop. Allow make the man chop in peace. Which one be, The truth be say ignorance no good. E for good make we play that tape, make we for hear exactly the, you know, all the banters wey dey between Aregbesola and that particular man as e take happen. Hello. You look like, are you Aregbesola? Pardon? Who are you? Who am I? I'm a Nigerian. What do you want? I don't want anything. I saw you. I think I recognize you. Aregbesola. Sit down, please. Thank you. Ah, no, no. Your Excellency, I have to. Ebi ló gbé mi wá sí báyìí. No, you can't touch. You know, you can't touch me. It's America. You can't touch this. You can't record me. But you can't touch me. I have the right to my privacy. So because you have to tell me this is America. This is not Nigeria. This is not Nigeria. You can't. No, this is not Nigeria. You can't just take my phone. This is America. To my privacy. So you just tell me that. This is America. This is a free country. Do you understand? Please argue about whether it's This is a free country. I can do what I like in America. You cannot. You cannot. I can do what I want in America. You cannot record me without my authority. Biden can't tell me that if I want to record Biden. Biden can't tell me that. Come again. This is America. If I want to, even Biden, even Biden. This is a free country. This is not in Nigeria. This is not Nigeria. You are live. Don't touch me. If you touch me, I will sue you. I'm an American. Don't touch me. You cannot record me. You can't touch me. Citizen journalists, na dem dey call this kind people. Wetin come be the koko of the cover wey dey cover? E no kukuma ask any meaningful question. E just dey Because I for like wey be say e ask am one question, whether na about Osun or about the interior ministry. What do you think about Osun election? What do you think? Okay, what do you think? E no even engage am for any meaningful anything. Me, I see am as a waste of time. E just waste time, just embarrass the man for no reason, just dey shout, "This is America," just dey spoil Nigeria for inside restaurant. "This is America, this is a free country, I can do what I like." Like, you can do what you like, ignorance too much. You dey invade on somebody's privacy and you dey tell the person proudly, dey shout, "Even Biden cannot tell me that. Even Biden cannot stop me. I can do what I like." I know say for abroad, you know say you get one time when dem slap French president, dem just slap am for inside crowd. Dem dey throw dem egg, throw dem tomato, you know, dem no just like their face, dem no like wetin dem dey do. But hey, you, wetin be the koko of the Of the recording? Why? You no kukuma say anything. E no talk say, "Okay, oh, see am, oh, e dey eat for public restaurant, oh." If na Nigeria now, dem know. If say e dey talk all those kind things, we for understand the reason. E just say, "You are Aregbesola, I recognize you. You are Aregbesola." It's just a waste of time. Anyway, na so we take see wetin dey happen today, how your end be, how your end dey. Make we enter break, chikini break. When we come back, we enter this paternity test wey dem say na Nigeria be the second country for the whole world wey get the highest rate of paternity fraud. Na be say pikins wey be say dem dey live with man wey no be their papa, wey the man think say him be their papa, e dey very high for Nigeria. Wetin fit cause this kind thing? Why e take be so? How you go feel if your husband come tell you say he wan go do paternity test, DNA test for all una pikin? How you go take feel? Na the question we wan ask you today be that. After the break, we go enter the big talk. Na so, big talk starts now. And to join us talk this matter be person wey be family therapist. She no be my my somebody. She go join us talk this matter. First thing wey we go talk be the high rate of paternity fraud wey we get. So, why e be so? Why? And then we tell you about two very big cases wey we sabi for Nigeria. We go add that one join. Fumi dey here to follow us talk this matter. Hello. See as your voice cool. Hi. Hello. How you dey? I'm fine, thank you. Fiyifoluwa Olajolo. Did I get that right? Olajolo. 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 Welcome to the studio. Thank you for having me. Our co-host today on top of this matter. You see this issue of paternity tests. I no know. You know, I for like am if say na, you say dem make am compulsory, say, okay, as dem dey born pikin like this, make dem check am. I think I for like am like that. I think e for better if, as person dey born the pikin, dem dey check am. Dem dey check am. When no be say the pikin don grow reach like 3 years, 5 years, 10 years, man come, dude come enter one day, come talk say he go one beer parlour, dem dey talk one kind, one kind, be like say na him dem dey talk about, he wan go torchlight whether na him get the pikin or not. Or maybe you begin see say your pikin face dey look like another person face. E come be like say e dey look like that your friend face. Come be like your landlord face. Hey. Fiyinfoluwa, how you take see this matter? You think say whether make dem make am, maybe say as you dey born the pikin, dem dey do the test? Okay, so for several reasons, we fit do am like that, we no fit do am like that. It depends. Because pro dey, cons dey. Okay. Advantage dey, disadvantage dey. If they do am immediately after birth, you go know say, okay, na me be the papa of this child, no be me born am. But another issue that can come out of it is anger, mental health issues. If they bring the pikin to me, after I don take care of am for like 5, 9 months, they come give birth to the pikin, I talk say, no be me get am. 9 months no better pass 10 years. That immediate reaction, the person fit carry the baby, drop am for ground, say, yes. That one na crime. Who go carry the baby? No, the thing be, you no go carry am drop am for ground. In fact, the people wey go do am that time, no be say you go first secure the pikin, because you go preempt say, okay, all of these things fit happen. You understand? Yeah. You secure the pikin when you don check the DNA test before you even carry the pikin give the papa or give anybody. You sha tell them say, "See who get pikin," or whatever it is. Yes, and another thing is that it could breed hatred, like, okay, between the spouse. Obviously, they might not even come back together after that paternity test. Like, okay, after 9 months, coming back to say, "I'm not the father of this child." So definitely, the divorce might happen almost immediately. Make it happen now. Trust never finish. You go carry belle, you go born pikin for another person. You expect make I keep quiet, make I dey look like this, say make problem for no come. Fiyinfoluwa, wetin me I think be say, whether dem do am immediately after dem born the pikin, or whether dem do am 10 years after, trust don kpafuka. E don finish. Yeah. So if dem come make am legalize and say, as you dey take born like this, make dem dey check the DNA. Na be say na question mark on top the fidelity, wetin oyibo man dey call fidelity of Nigerian women as a whole, collectively. You know wetin happen? E for no be question of anything, because we don see, okay, see, Nigeria being number 2. Dem say 3 children out of 10. That one na because Nigeria no even dey test plenty like that o. So you can't imagine say if Nigeria really, really dey test, if plenty people, you know how many we dey? Na be say up to 5 children out of 10 or to 7 children out of, I don't know, go belong to another man. You no understand? So for the ones wey they don dey test already, they dey see say 3 out of 10. Na red flag. E dey very high, Na red flag. So even if dem put am there, say, okay, oh, to avoid all of this stress, because na stress to everybody, na stress to the pikin, stress to the woman, stress to the man, stress to the system. Because at the end of the day, e go still affect anything wey affect the home front, go affect the system. You understand all those kind things. So make we kuku introduce and say, as you dey born pikin like this, make you check who be the papa. Make everybody know where e belong from the beginning. You sure say Nigerian women go gree that kind thing? Well, Dem go tell you say, "Leave am to me and my husband." Yeah, let us resolve the issue. So it depends on individual cases. Do you understand? So if we say we want to legalize it, like, okay, immediately you are giving birth and all of those things, family can decide that they're not doing this because there's trust in between them and they don't want to even test that trust or think that, "Oh, my wife would go and sleep with somebody else." "Make we leave this." Yes, let's just leave it. Let's just, But you know say if they make am compulsory, e no go be a thing of say whether you dey question trust. E go be say, okay, oh, na the, before dem register pikin for birth certificate, na a requirement. E no go be a question of, "Oh, okay, my husband doesn't trust me," or anybody doesn't trust you. E go be a case of, okay, na legal requirement before registering a child, wey be say dem born. So I no feel say that one suppose be issue. We're looking at it too, the costs of doing the paternity test. How much e be? You know how much e be? But I don't know the exact amount, but I know that it's quite E dey expensive. on the high side. Expensive, yes. So it's not a lot of people that will be able to afford it. So if we legalize it for the system, say, okay, as you dey born pikin, dey do am. Except the government is ready to subsidize it for us and say, okay, we'll pay 80% of the fee. We'll pay 90% of the fee. Even at that, most people no fit even pay the 10%. Person, like, we don hear of cases where child don die, mother die because of labor, because they no get how much to pay for Hospital fee. For surgery, for CS. You know, is that where you now want to talk about paying for paternity test? You dey talk of one pikin paternity test. Me dey look how many pikin person get for im house. You get five pikin, you go come do DNA test for all of the five, all of them. It's quite on the high side. Na a lot of money o. Na a lot of money. I come see here say sometimes, you know say mistakes dey happen. Sometimes the DNA test go come be say whether they don swap the children. Sometimes e go dey wrong, say the pikin no be the man own. And e no fit be say na the woman fault. No be say she waka kurukere waka, no be say she dey sleep around. That kind thing. E get one thing wey dem dey call chimera. I say na so, chimera syndrome. They say na that one be say when one woman's DNA does not match that of her child, so you born pikin, DNA no be im papa own. DNA no be im mama own. And na the woman born am for our eye koro koro like that. You know say that problem of, in those days, I know say I been don hear about children wey be say dem, wey dem swap at birth. Especially all those children wey dem dey, maybe dem born am preemie, wey be say, you know, e no reach the full term before dem born am, and dem put dem for incubator. Sometimes dem dey return the wrong pikin. You understand? So I don hear all of these things. There have been cases. How about fraud wey dey happen for inside hospitals? In those days, I don hear about, you know, wey be say maybe somebody born girl and they want boy, and then they go come swap the pikin. E get the one wey me hear say dem swap the woman say, "Ah, ah, I say I no do anything, I no sleep around, na your pikin, na me." Ah, ah, but the DNA no be our own. Na dem come begin do the investigation, come go the hospital, come torchlight pikin wey dem born at that time. All the pikin dem born that time, dem come go find the correct pikin wey that woman born. Imagine after Imagine, you know wetin dem do? And na because dem get data o. Dem get data, and dem get, and the woman insist say lie lie. Dem come find out say dem carry this one pikin give this one, carry this, because it happens, mistakes. Now dem come swap the children back. After many years. Na wow. Imagine the trauma. Hey, and what if the woman, and then some people no dey dey, you know say some people no dey dey patient. You understand? Some people no dey dey patient. E get one video wey I watch over the weekend of somebody wey kill im girlfriend because he suspect am say e dey sleep around with im friends. What if something like that happens? Because na also a dangerous thing to do. You understand? What if something like that happen and maybe the man no dey patient, he just flare up? Some of them no dey fit hold themselves when dem flare up. Any small thing you go don flare, provoke. Some people dey like that, unfortunately. You no know say this life, this life, e just dey very fragile. You provoke, do something now, you kill somebody, you dey go jail be that. You regret am last last. Like this pikin wey I hear say because im girlfriend drop im iPhone break, now he stab the girl. The girl don die now, they don carry the boy enter jail. They go kill am too at the end of the day now. So we got to be very careful about this anger wey we dey provoke unnecessarily. But no be the matter we dey talk today be that, we dey talk about paternity fraud. Say this DNA test, e be big deal for you, abi e no be big deal for you? Na the question be that. And we get our guest co-host for here wey dey talk mwe mwe. When she dey, you know, no, na family therapy, so you understand, she dey protect the family, you know. Make una no forget to drop us your comments on all of, we are very social, you know, so drop your comment on top of all our social media handles, and please make you try call us inside the studio because we go like hear from you. Check on top of the screen there, you go see our phone lines, they don dey open for you. Our WhatsApp number, e dey there too, where you go take send your WhatsApp. Locate us for Facebook, Instagram, anywhere where you fit locate us and drop your comment for us. We go like make we hear from you. Okay, make we just take small break. When we come back, we'll begin look the legal and social implication. Wetin if you decide to follow this path and enter court with the matter, how e go take be? If you decide say lie, you no go do DNA test for my pikin when I born for you, and I know say na me born am for you, wetin be the implications if you say no, if you say yes? We go look that one when we come back from this break. Na so we don come back. Wetin be the implication say this paternity fraud dey very high for Nigeria, first of all, to start with. Cody don tell una say una fit call in, wetin be your own experience? You don ever experience this kind thing wey be say your husband come home, come tell you say, "You see this our pikins dem, we dey go do paternity test for them, I'm not too sure." Or you don do am for your woman, say you go enter house, tell am say, "You know what, enter motor, we dey go hospital, we dey go center to go test this pikins dem." And you don enter court case because of this matter between you and your wife. Na that one we want to tori now. Welcome if you just dey join us. The program na Better Talk. Make I come to you, Cody. You get this kind person around you wey talk say, "Oh, my husband say make we go do DNA test." Go now. Na im be say, see, anytime, I dey always like make everybody verify wetin in the, if your instinct tell you say do am, there is a very high percentage chance say something dey wrong. For you to even first start to dey think and say, "Ah, this pikin be like say no be my own," e dey very bad for you to leave am inside your head, you understand, than for you to take action, say, "Okay, I wan check my pikin." You know, it remind me of Nedu's case. Nedu be presenter for Wazobia for here. He been talk say, he suspect him wife say she no dey straight, she no dey faithful. Na he come go do the DNA test. DNA test show say no be him get the pikins wey dem get. Na so they take know. E get another one wey dey very popular. Everybody dey talk that matter that time. Say the one bank MD that time wey impregnate one of his staff. Two pikins o, and the woman dey husband house. The husband no know say no be him get the two children. She come travel go America. From there, she land, come call the man say, "Sorry o, the two pikins wey we get, no be you get am." The man marry last last, marry another person last last, but e be like say e no recover from that, trauma. For that, They say e just you know, slump, just the guy die, just like that. So no be small matter we dey talk today. Wait, how e take be for your end? Wetin be your own experience? We wan make you call us, we wan make you send us comments on top WhatsApp as Cody take talk. But we get guest co-host, make I turn to you and make we look this matter. In case e even happen to you, how you go take react? Okay. Wetin you go do? So, e dey two ways. Two ways. If you dey suspect say my journey, my waka no pure again, you now carry that step, say, "Okay, this my wife, oh, she dey come late at night, she dey pick phone, dey hide go pick calls, may I test?" That one, understandable. But if nothing happened, and you just woke up one morning, say, "Okay, you heard that we should go and do paternity test." I mean, the first thing that will come to my mind is the trust has been broken. Say, "Ah, ah, you just wake up from nowhere. No be say you dey suspect me, abi you catch me." You no fit know now. E fit be say we hear people dey talk am for office. Well, or whether e go somewhere, people come dey talk am, e come say na him dem dey follow talk, e come just come tell you say make una go do. If person dey suspect you and be your husband, you sef go know. E go be how you go dey look at you. Okay, don already suspect you finish. You don tell you say make you enter motor, make we go check. Wetin you go do? You go follow? Abi I go follow. I go follow, 'cause I know say my own matter pure. Clear. I go follow. But afterwards, you will come and explain to me. I actually, no, I actually agree with her. Because so you go turn am to big deal for her. Now you dey tell me so. You come and explain to me. Na actually big deal e be. Unfortunately, e no get anyhow wey be say women too go carry out their own test on their men to know the children wey dem born. You know say most of these things just dey, most of these things just dey against the women. Yeah, just that e no dey fair. You understand? But then again, that thing wey carry am go, I go carry the children. In fact, I go carry the children well well, follow am join body. After the If you reach that place, say e no do again, we must do that test o. We gats do am. But when we don do that test finish, we go come begin dey check. Na im make me talk say when una do the test finish, wetin go happen? We go come begin, no, na that time we go begin dey talk about every other thing wey go happen. Because honestly, na trust don break. You no trust me again. Yeah. Na wetin e mean. But then again, na im make me dey talk say e for good, I actually for like am if say from the time wey be say dem born pikin o, dem say, "Oh yeah, o requirement." Una must do DNA test. But how many people dey born? Even majority of people wey dey wey be say they no dey born for hospital. Yeah. Unfortunately. So we no go fit capture that audience. Yeah. You see am? I still see one video about last week or so for social media of a man wey be say dey cry. The man dey say, "Hey, you do me this thing." The woman dey tell am say, "Please calm down, please. I need to talk to you, please." The man dey shout, dey cry. They no show the man, but they show the woman and they carry the baby. You understand? Na paternity problem. Chai. He say, "After how many years, only for me to find out," say, e dey very heartbreaking. I honestly do understand. But then again, for you to just come, out of the blues, to just say. The thing be say, if that trust We get somebody on the line. Segun from Magodo. Hello. Hello. Welcome, Segun. Hello, Segun. Yeah, you ladies are doing very well. Thank you. God bless you. Amen. Thank you. Yeah. There's one wey happen for my area. Okay. Which I wan talk about. This man traveled to Canada and he leave his wife for house with his children. And faithfully, he no come carry his children go Canada. You no fit believe say all the four children no be him own. Omo, make God just help us for this matter wey una dey talk about. Thank you very much. Thank you. Okay, so we get some messages here. Good evening. My name is David from Benin. Why some women no dey talk true about pikin? Na stinginess and poverty. Okay, stinginess and poverty. Okay, me, I no understand. Why some women no dey talk true? Na cultural issue. How? Different scenarios. Okay, I be dey befriend somebody, my papa, and we don sleep together. I don get pregnant. My papa and mama talk say I no fit marry am. They talk say, "Okay, na this person I go marry." And I don know say I don get pregnant. I know say my papa and my mama no go hear me. They no go ever, ever hear wetin I wan talk. So cultural issues, women, ladies, girls are being raised to, you know, always receive orders from their parents. Anything wey my mama talk, it's just a few number of women that can stand up to say, "Okay, na my decision be this, so anything wey I face, I go face am." So in that kind of scenario, maybe like na 2 weeks pregnancy, abi na 1 month pregnancy, she go carry am. Na only that one you see. How about people wey be say their wedding na tomorrow? They come go, they do bridal shower, they dey do groom something, something. He come say make he just go see him ex for the last time. Thank you. I was going to say that. Na something come happen. But na that one you know say come get the pregnancy. I read one thing wey dem talk say statistics dey show say most the DNA tests wey dey happen, most of the people wey dey end up not being the man's child, most of them dey be the first child. Chai. Because most times it's either say the woman get belle enter, or e don marry but e still dey in touch with him ex. They no break up. And then maybe last food like that now. Something happen, you know? See as you package am. She may not know say na that one turn to pregnancy because, I mean, the following day, even she may not know. Go enter. Husband go enter, go sleep with am. So when e happen, you no go know. But how woman go dey do that kind thing? That kind thing wrong. How you go dey sleep with two men at the same time? Emeka from Shagamu dey on the line here. Hello, Emeka. Mekus, you dey there? Hello? Okay, so we get plenty messages on top WhatsApp. Please, all of una wey dey call WhatsApp, I take God name beg una. Make una stop to dey call WhatsApp now. Call the normal phone line. WhatsApp na for messages only. We no go pick am. So allow me to read the messages wey dey. Just send in your own and I go read am. Thank you very much for complying. Make we hear. All right, this person say, "Una good evening. This is TJ from Port Harcourt. If my husband wake up one morning, tell you that kind thing, say make we go do DNA, it will be the end of the marriage. Because if he doesn't trust me, then no need living a lie." Na wetin TJ talk. He say no need living a lie. You know say some people now when they wan do all this immigration sorting, na they dey find out. I be wan make we finish your comment, make I enter. And that person wey dey here, it's not a good thing. I don't wish it to happen to me. But normally, when nobody come for the baby, I will take care of them and make them mine. But I will try and find another woman at least, make she give me my own. I don't understand that. Anybody understand that comment? I no too understand am. So wetin go come happen when the man find out say, okay, maybe no be him pikin? Maybe that comment was trying to say, if he find out say his wife, I mean, he go accept the pikin. He go accept the pikin. If nobody else come claim the pikin, okay. So he go find somebody else wey go. He say it's not a big deal. Wow, that's a Nigerian man. That's unusual, man. Incredible. Unique. Hi, Victor from Lagos State. He said this issue is very tricky. It's not easy for a man to be told that a child he had been taking care of is not his own. So, Yakubu. Hello, Yakubu. Okay, Yakubu don go. Good evening to you all. This matter tire me o. I see say if the man no trust the wife, that is where this problem will arise. And some women are desperate to keep their marriage. My landlord wife did it, and the husband doesn't know. How you take know say your landlord wife do am? How? The woman tell you, you don come tell Nigeria. No, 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 but how he take know? Say na be say the woman tell am now. You no know wetin the people dey talk. You understand, right? Make we leave am like that. Okay o. Una, thank you. Continue to send us the comments on top WhatsApp and other social media platforms like Instagram, Facebook, and all. Make we enter small break. When we come back, we come totori the question wey be say, if e come happen, the pikin be your husband pikin, wetin you go do? You go forgive am? After the break. That we've got to lead you on this path. You can never be wrong with the vital information they're going to be sharing with you. Ordinarily, this training comes at a cost, but guess what? The interesting and amazing thing is that it is coming to you totally free, and that is courtesy of the French Embassy in Nigeria. What else would you be doing if not taking this course right now? Go on and sign up if you haven't done so and start learning. You would be issued a certificate at the end of the course to show for your credibility in the fashion space. Wazobia Academy, learn and lead. I am Tatiana. We all have our passion, we all have that vocation where we are expressive with our creativity, and this is what this course is set to help you find. You would be learning how to become an outstanding entrepreneur in the fashion industry and carve your own niche. With the internationally recognized expert in the fashion industry and the high-profile business development professional that we've got to lead you on this path, you can never be wrong with the vital information they're going to be sharing with you. Ordinarily, this training comes at a cost, but guess what? The interesting and amazing Paternity fraud, dem say Nigeria na be the second highest, second nation for the world wey get the highest number of paternity fraud cases. No be small matter. Let me say, dem say 3 out of 10 pikins, you put 10 pikin there, you carry three out of them, their papa no be their papa. Na the matter wey we dey look today be that. Which kind thing be this? We come dey ask before we go on top the break, say, if your husband carry this matter come, this kind question come, say he not just sure say na him be the papa of your pikins, wetin you go do? E be like say we get call from Ibadan. Hello? Okay, e be like say e don go. The call don go. Ah, network just dey do us bad thing. Make we read comments. You know say another person wey be say dey do all these DNA things, one of a staff wey be say dey work for where dem dey do DNA test. E say 6 out of 10 children wey dem bring for paternity tests, they end up not being their father's, their papa pikin. Hey, let me say even worse pass the survey wey dem do. No, the survey is different. They say, now they talk now. Survey say 3 out of 10. 3 out of 10, generally. Now, this one na 6 out of, no, the 6 out of 10 na the ones wey dem now bring come. Now. Generally for Nigeria, 3 out of 10. But for the ones wey dem carry, wey dem look their children say, "Abeg, we dey go." I don't think so. Dem say 6 out of 10. Meaning say na only four dey come back clean. Omo. Six no be their papa. This one critical o. I cannot do DNA test for my children because they were not there when their mother committed the offense. One. I was somebody's boyfriend before I got married to my wife, and she was somebody's girlfriend before we got married. Please, let's be fair to others. Women were not made for one man. Mr. Yellow from Lagos, na him yarn that one. Are you for real? Man, I talk this. That man na Nigerian man. Mr. Yellow from Lagos. Lagos na where? Oh boy, Mr. Yellow talk say women were not made for one man. Now, something is here. Currently, we are battling with similar issues. My best friend impregnated a lady. It was about 3 months old, but the family never wanted the guy to marry her. So her parents got her married to another man. That one different now. Okay. Dem know say, wait, dem get her married to, dem no know say she pregnant. No, they know. But they no wan make him marry the guy wey give am the belle. So they marry and give another man with the belle. And they no go tell am. And they no tell the man. Most likely, because some men go know say you pregnant, they go say, "Don't worry, I will marry you along with the pregnancy." Some people dey like that. Interesting. Yeah. Some men are like that. They go collect the pregnancy join, you know, train the pikin, know say no be him own, but he go take am as him own. I feel like the people wey go collect the pikin keep quiet, maybe something is wrong somewhere. Maybe they no fit fire gun. Some people that no. Exactly just love the woman and they feel that what has happened is a mistake. People wey they marry to people with infidelity. Nigerian men wey I know, infidelity no dey be something wey dem. This one. Oh, infidelity no be say you go do carry pikin come back house. Na still infidelity now. Plus the infidelity, this one wey we talk so, we just talk so no be infidelity. Say you meet woman, she don already pregnant, but whether the person wey get the pregnancy say e no dey collect or something, and she dey okay, say e know, e already know say you get the pregnancy. No, I dey talk about the ones wey no know say you carry belle before, and maybe they come check, come find out say the children no be their own, they keep quiet, still dey loving and everything. Something is wrong with them. Na im be say they no fit. No be all cases. Do you know? So you get as e be. Wait o, they no fit fire. Make I tell you the truth. They no fit. Make I tell you the truth. A real Nigerian man no go keep quiet. But some people dey marry women with children and with pikin. They go know say this woman don born like two pikin, still marry am. So e no different from pregnancy. If they fit marry woman with two pikin, they fit marry somebody wey get pregnant now. You know, Ify, I was going to ask a question, but make we take Ify. Hello, Ify. Good evening. Good evening. Hello, good evening, Cody. Welcome, Ify. Thank you. The problem, most of this problem, na those men wey go tell their women say they wan make dem get belle before dem marry. You know, so many men, they go tell their girlfriend that time say, "I wan make you get belle, or my mama wan person wey get belle." In the case of that kind thing like this, even if the guy no fit do give am the belle, and she get another person, she that one come give her. She go carry am go meet the one wey wan marry am sharp sharp. So some of these blame to men, make dem sharp for inside, make dem no dey put everything for top woman head. So na so me I see the matter. Wow. Na well done o. Thank you very much, Ify. Na wow, na one experience. Me I talk say na cultural issue dey the basis of this thing. No, but wetin Cody dey talk be say e get some men, the men wey dey accept, wey dem know say dem suspect say no, that those the pikin no be their own, but dem keep quiet, dem no do DNA test. E be like say e go be say dem no fit father pikin. Maybe not in all cases. We get another call from Ogun State. Hello. Hello. Welcome, Joy. Hello. Hello, Joy. We dey hear you. Hello. Joy, we dey hear you. Talk to us. Okay. Una good evening o. Yeah, good evening. Una dey really do well. I dey gbadun this una program. Thank you. Okay. I dey gbadun this una program o. Yeah, thank you. Go ahead. Okay. You know say wetin come dey for this Nigeria, we no come understand again o. For olden days, this kind thing no dey o, na taboo, na abomination. How woman go carry another man pikin carry come house? For Yoruba land, na im dem dey call Omo Ale. They say when the Omo Ale grow, na im be say the whole house don spoil. Hello, una dey hear me? Yes, we dey hear you. So wetin I dey talk be say this, we no come understand wetin dey happen. That's why you see all these Boko Haram dem, all these hooligans, plenty for Nigeria. Because the kind blood wey dem be na another blood, no be the blood of their true papa. Na im make you see some children now, they go say they use their papa do money because no be im blood. How you go take get mercy for the man wey no be im papa? So this kind thing no be better thing at all. It's not encouraging. Make we no encourage ourselves say make we dey do am. Na bad thing. Bad thing na im be bad thing. Even God no want am. He no want am at all. For olden days, if this kind thing happen, e get juju wey dem dey go swear, the woman go go swear am. If the woman no talk true, e go go swear am. The pikin go die. But thank you very much, Joy. Thank you, Joy. Thank you. Make we look the poll wey we get today, wetin people talk for this matter. Shey e make sense to do DNA test? Some people say, 67% people say yes. Wow. 0% say no. Over sense, 33% people say na over sense. Pikin na pikin, 0%. 0%. You see am? Wetin you think say dey make people dey do DNA test? Dem no trust their wife, 57%. 29% say for assurance, 14% say for medical reasons, 0% say, "Omo, I no know." We still get another one wey dey here. E say, wetin una think say dey make people dey do DNA test? For another platform now we run this one, and dem no trust their wife, still carry the day. Then for assurance, follow 22 seconds. And of course, omo, I no know. 22%. I mean, 22%. Omo, I no know. And the other option, dem carry 11%. Good evening, ladies. I'm Jacinta. While in school, a schoolmate of mine was double dating and got pregnant along the line. She carried the pregnancy to the man, and that was better for her. Hey. It's too bad to have mixed blood in the family. God help us. Na so Jacinta take yarn im own enter inside the studio here. I like this una station. Oh, na so this person just talk and the thing totori and no be small. Because say how person go carry another man pikin go give another man, and she go dey sleep for night. Oh. And no be say she go dey sleep for night. She go dey sleep year 1, year 2. Pikin go grow. To year 20, year 20. Pikin go dey grow for your eye like this. You get mind. And again, there's a part where we believe the lie. You know, so when we don tell ourselves lie for several years, psychologically, you go come believe am for your mind. E go be true, yeah, to you. I agree. Na im papa. So if there's no cause for DNA, the woman no fit, she might not even remember say, okay, maybe no be papa true true. Dey deceive himself. This person say, I go do DNA test for all my pikin o. I go first of all find money for the DNA before test. Before I even, DNA for test, before I even find woman to marry. Yeah. Wow. Na so e take talk. E say, I no fit trust any woman in this life again. Our society don turn upside down. I go do DNA test for all my pikin. Olatunji. So e no be bad thing if you don already tell your wife say, as we dey marry like this, sorry, honey, when we born, we go dey do test, dey go for all of them. At least make the woman carry am for head before e enter the marriage. E no bad. Okay. Madam Joy, I no follow for wetin you talk, but I like wetin Madam Joy, you sef no follow, abi? I no follow. I no follow. But I like wetin Madam Joy talk, say this na abomination, no be something wey we suppose to dey do. Women, na we dey center of this matter. Why? Because na we dey carry pikin wey no be man own give another one. E no be better thing wey we suppose to dey do. Una thank you. Everybody wey call, everybody wey send us comments on top WhatsApp, we thank una. E plenty, we no fit read am finish. So many. So sorry for people wey we no read their own. Na so we end Big Talk today, wey be on top paternity fraud. Wetin be the big deal for DNA test? Woman, make we just dey jailbreak small small, small small women. Make we enter this segment wey we like so much. Na im be wetin sweet our belle today. Make we see. Hi guys. Hi guys.